Ko cei beka yacamuni? Ko Anaseni Vakatikidolo. Sa yabaki vica? Yabaki 72. Ko vakatikotiko i vei? Tiko i Nabua. Ko, oi. E vica luvemu? E tolu. Dei Soji. Sereti Navi. Ko raici mai ke? Sereti Navi. Akuila Nawai, Sefanaia Mate Vakaloloma. Oi. Io, tou veivakabula vei iratou mai ka. Au vakabula tiko yani vei ira mai Amerika. Bula vinaka Vinavi kei Kevi, Ranadi kei Sem. Vinaka bula Akanisi. Bula vinaka Ani. Vakavinavinakataki vakalevu. Kanisi Bena. Kanisi Bena. Vakavinavinakataki na misini vata kei na talevoni vata na kakana sa mai voli. Vakavinavinakataki vakalevu iko yani. Au sa qai sotava vakadua e dua a wekaqu me solia tu vei au e dua ka levu. Me voli rawa kina misini. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinakataki na, au kila ni a taro tabana ni veiwekani. E ko iko ga e volivoli ni qo misini. Ko na vinaka kina. Ia, ni baleta e qase noqu tua, gone nomu bubu. Ia. Okay. Vakabula ki Niusiladi. Bula Sefa. Bula vinaka Neomai kei Rei. Dou sa vakacava tiko beka? Nomudou, dau nanumi kemudou vakalevu tiko ga yani. Baleta dou lako vata tiko i lotu. E Siga Tabu, dau nanumi kemudou vakalevu na wakolo balabalavu. Dou dau muria tiko i lotu, ia dou gumatua sara tiko ena lotu. Baleta na weta bula, bula ga ni vakararavi ki na Kalou. Veicakacaka kece sara eda vakayacora ena vuravura, meda liutaka ga na Kalou, ena qai vinaka kina na noda ilakolako. Tou sa moce. Vinaka.